Nggih. Durus, Mas. Swasti. Wastu wiakti putra pemulih, anak iku saha. Sembah titiang. Inggih, pidaging, purwaning atur titiang, titiang ngaturang Om Swastiastu, majeng ring para uleman makasami. Sané pinih mautama ring sajeroning dreda, bakti titiang tan lali titiang raris ngaturang tala pangristi bakti majeng ring linggih Ida Sang Hyang Betara Siwa. Malarapan antuk manah titiang sané suci, ning nirmala dahating katur dumadak dumadik sih. Ida Pamekas Sang Hyang Rama Kawi ngledangin makasami, sadaging jagat umat makasami. Titiang tuna lintang jogo. Sakémaon banget, banget titiang mapinglungsur ring Ratu makasami sampun ledang tarik arsa ngrauhin kawéntenan upakara titiang raris niki. Banget, banget titiang lungsur geng ring sinapa. Kirang langkung antuk titiang nyapa nyanggra. Coba mingkilang Ratu makasami. Ras titi. Madasar gending. Malarapan manah suci ning nirmala, liang manah titiang raris matetembang mama gegendingan raris rahina mangkin. Mugi sida ngampurayang. Maka cutetnyané maka kakirang-kirangan titiang raris riki ring désa. Titiang banget nglungsur geng sinampura. Yéning wénten lintang langkung. Menawi ten nénten raris antes ring sajeroning angga sarirané Ratu makasami. Pamekas, ring sajeroning kakirang-kirangan titiang, banget titiang lungsur geng sinampura. Lintang pongah mapiapradnyan daging sastra. Santukan sikian titiang sat-sat waluya, sakadi makatak wayan nongklang-nongklang, ten uning ring sajeroning parindikan, sakémaon puruna nemangang, ngurit sadaging bantang carita. Sok milu mamilatin. Wantah Puniki pinaka anggén titiang ngamargiang ring sajeroning kuala dresta utawi dresta sané manggeh mamargi ring désan titiang. Ban malah ngaturang yadnya. Madasar antuk duda bakti, ngrestiti bakti raris ring Ida Hyang Parama Kawi rahina mangkin prasida titiang raris ngamargiang ring sajeroning tata titi yadnya sané wénten. Inggih, Ratu, suryan titiang Ida dané titiang sareng sami. Né mangkin titiang pacang ngaturang ring Ratu wantah marupa puniki mangsan kala kawuhin antuk minuman. Banget ri sajeroning pinglungsur pinunas titiang gumanti ri sajeroning pisuguh titiang durus-durus sané mangkin arsarang Ratu. Lantaran Wantah puniki anggén titiang lantangan, anggén titiang ngrambayang, rikanjekan titiang pacang ngiring Iratu mabebaosan utawi marerembayan, marerembugan. Saking marikanjekan mamargi ri sajeroning aturan minuman puniki ngiring, ngiring duénang sala genti sami mangda nayuh inggihan minumané puniki. Taler makasami inggih ri sajeroning paduluan titiang raris sampun malingga-malingga ring Balé Agung. Taler karauhin antuk makasami saking uleman mangda prida makasami nunas nayuh minuman puniki. Sakémaon maka kakirang-kirangannyané banget, banget titiang nglungsur geng sinampura sadurungnyané. Sakémaon yadiastun nggih puniki wantah sajang pastika ngawé mabuk ngawé punyah. Sakémaon ampunang, ampunang nika anggén lebih kopet ring sajeroning anggén sami. Napi kémawinan purun titiang puniki wantah titiang niki pinaka ngrututin upakara yadnyané patut mamargiang puniki sajengé. Sakémaon mangdané makasami jeg gonteng, ulun kayun Iratu makasami nayuh inggihan minumané puniki. Gumanti sané sandang gugunin Déwa saluwiring sastra-sastrané ané. Tanah, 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 tanah. Ini. Jero wancanan. Oh, jero wancanan. Siki wénten. Ini kan ketahuan posisinya. Inggih, Ratu, Ratu Sang Mahaluwih, tangan Palungguh Ratu. Yén ten iwang, yén antuk titiang raris nguningayang, wénten duk punika titiang nyundukang, nepukin kawéntenan Ratu. Ring Begawan kita. Sané gumanti cundukang titiang utawi tepukin titiang kantos wantah rika ring kitab suci, ring daging lontar, kitab Begawan Gitané. Daweg Ida Sang Pariti. Sané gumanti raris panggihin tepukin titiang ring rontalé tanggiang. Daweg sedating Ida, Ida Sang Guru utawi Ida Sang Pariti. Mapi. Ini bisi mesuit.